Selamat datang di BTP Game. Permainan kali ini adalah cepet-cepetan sampai ke kota Lubuk Linggau. Mobil lah. Kereta lah. Wah, on time. Aku pasti menang. Berangkat. Di mano aku ni? Ah, kau habis baterai dulu. Aku ngecas dulu bentar. Aku recall, eh. Maaf dulu be lah. Ya Allah. Oh, tak bawa sambungannyo. Nah, penasaran tak kamu dengan cerita selengkapnyo? Saksikan video selengkapnya di channel YouTube BTP Sumbagsel. Videonyo seru nian, boleh? Sangat. Nah, kalau sudah tonton, jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe ke YouTube channel BTP Sumbagsel. Payo, Bal, kito ajak wong kampung kito nonton film ini, Bal. Sekarang, Bal. Sekarang. Lanjut.